Assalamualaikum semua, apa khabar rakan-rakan di luar sana? Alhamdulillah, agak lama tak buat channel saya. Memandangkan agak busy, terlalu busy dengan seminar dan juga beberapa seminar hampir full untuk satu minggu dan saya cuba luangkan masa di hari ini 8 hari bulan 9. Okey, seperti biasa weekly analisa untuk minggu ini. Hari ini kita akan lihat fokus untuk minggu ini dan juga untuk minggu hadapan. Dan saya akan menggunakan time frame yang besar seperti H4 ataupun daily lah. Baik, pertama sekali saya akan menyentuh tentang situasi gold. Kenapa? Sebab saya memang salah satu daripada minat saya adalah gold lah. Baik, untuk gold ini saya mensasarkan kepada daily ini. Akan berlaku satu pullback lah, right? Akan berlaku satu pullback. Ini adalah kerana kalau kita lihat di sini kita mendapati akan ada punca kenaikan. Malah di sini juga kita dah melihat ada satu divergence. So punca kenaikan ini saya perlu cek apakah dia dah berada di sekitar 5 level dan juga bagusnya dia juga berada di kawasan support and resistance, right? Okay. Sorry. So now di punca di sini saya terpaksa melihat kepada CB1 break di kawasan H4. So now di kawasan H4 di sini saya mendapati ada IB dan juga ada CB1 break di area sini. So saya akan buat satu penarikan daripada body sampai ke shadow. So now based pada kita punya Fibonacci, dia telah pun memberikan kita di area 423. 261. So based pada area 261, saya terlihat ada satu divergence untuk membalas jatuhan. So di sini ada satu divergence lah. Okay. Dan ikut saya tak mau sentuh pasal area wave. Kenapa? Sebab pembahasannya akan menjadi lebih panjang, tetapi secara general amnya kita boleh dapat melihat di sini market dah pun membuat 1 2 3 4 dan juga 5 lah. Dengan 5 ni dia membentuk diagonal lah. Maksudnya kita boleh nampak dia buat satu situasi yang menyempit ya. So ini adalah diagonal dengan 1 2 3 4 dan 5. Baik. So basic saja sudah mampu sebenarnya untuk membuat prediction. So based pada sini saya mendapati selepas berlaku divergence, so di sini ada satu dominant break ya. Situ ada satu dominant break. Based pada dominant break ini, alright, dan kita sudah mampu untuk membuat satu analisa ke mana market ini akan pergi. So saya mensasarkan market ini akan turun sampai ke area sinilah. Alright. Okey, yang ini saya buang terlebih dahulu. Okey. So saya mensasarkan market ini akan pergi sampai ke area sini. Okey. Maksudnya untuk satu situasi dia kena buat sama ada A, B, C ataupun dia akan buat 1, 2, 3, 4 dan 5 naik buat pullback. So saya akan melihat pullbacknya di sekitar 5 level juga. Maaf sebab saya tak berapa rasa nak batuk je, tapi bukan batuk yang ni. Alright. So di sini saya menunggu satu jatuhan untuk buat satu divergence dan sebelum pada dia naik untuk membuat satu pullback.
untuk membentuk ABC punya pattern lah. So, dia akan membentuk ABC punya pattern. So, itu adalah jangkaan saya untuk gold. Baik, di sini kita lihat ada satu kenaikan di sekitar, alright, di area sini kita dapati ada satu dominant break. Dan saya mensasarkan pullback ini di sekitar 161 saja cukuplah untuk pullback ni. Right? Dan saya juga mendapat melihat dia buat ABCDE pattern lah. Right? So kita boleh dapat tengok dia buat A, B, C, D dan E. So kita akan lihat kalau ada satu break di area sini, maka jatuhan akan sampai ke area sini lah. Untuk kita terus naik. Alright? Kalau tak ada, maksudnya dia akan buat A, B, C, D, E tu memang dia akan pergi ke area 161. Apapun, saya hanya menunggu untuk satu jatuhan. Dan dia akan membentuk satu divergence di sini untuk naik, untuk completekan satu jatuhan di sini. Naik, di sini akan jadi satu A. So, dia akan naik untuk buat B dan dia akan turun untuk buat C. Okey, itu adalah goal. Jelas sekali. Kita punya trading plan kita adalah menunggu A siap untuk naik buat B dan jatuh untuk buat C sebagai pullback bagi satu perjalanan daripada sini sampai sini. So, ini dia akan buat ABC untuk satu pullback. Okey, itu adalah goal. Manakala untuk EU pula, kita akan lihat kepada EU punya setup. Right, now untuk EU ni, sebentar saya buang dulu di sini. Okey, untuk EU ni, ini adalah jangkaan awal saya, 4 akan buat di sini. Kenapa? Sebab EU ni mempunyai signifikan untuk buat A, B, sorry, 1, 2, 3, 4. So 4 ini kena cari setup lah di mana ending kepada 4. So untuk mencari ending kepada 4 ini kita kena lihat punca jatuhan. Sebab sekarang dia baru buat 1, 2, 3. Sebab apa 1, 2, 3? Sebab di sini ada satu divergence issue that market jatuh daripada sini sampai sini dah berada di kawasan 4, 2, 3. Kemudian dia buat A, B, sorry, 1, 2, 3 dan 4 dan akan buat 5. 5 ni untuk membentuk satu perjalanan. Maksudnya di sini akan jadi satu besar. Selepas pada complete satu major wave, dia akan buat satu besar. Dan selepas itu dia akan buat ABC. Dan di sini akan buat dua besar. Untuk itu, di sini sekarang kalau kita cek tu jatuhan, ini adalah saya tanda sebelum pada dia buat jatuh. Prediction awal lah maksudnya. So kita lihat di area sini, ada satu dominant break juga. Ada satu dominant break juga. Okay, so base pada dominant break ni, saya buat satu penarikan Fibonacci dan jangkaan saya adalah, alright, so sekarang kita lihat dia sudah hit 161 di area sini. So saya mensasarkan the next is dia akan pergi ke area 261 lah. So, kenapa kita tidak buy ketika mana dia berada di 161? Sebab di sini tidak ada IP, tidak ada CB, so tak boleh buy. So, kita akan cari setup di kawasan sini untuk buat 4. Alright, so ada lagi sikit lagi jatuhan, so kita biarkan. So, ini adalah prediction di H4 dan kemudian daripada sini saya akan cari IB dan CB untuk buat new high. Lagipun di sini saya juga melihat ada satu convergence, which is issue that whatever yang jatuh adalah pullback untuk more high. So di sini adalah saya punya prediction untuk selesai wave nombor 5, 1, 2, 3, 4 dan 5. Baik, kenapa saya memilih di area sini? Kerana di sini jelas sekali di kawasan sini ada satu break CB1.
CB1 di area sini. Okey. Okey, so di sini sekarang dia hit 161. Dia turun, so di sinilah. Faham ya? Kenapa saya letak di sini? Di sini. Alright, di kawasan sini. So di sini adalah 5 lah. Alright, so 1, 2, 3, 4 dan dia akan buat 5 dan dia akan buat A, B dan C lah. So di sini saya akan menunggu cari setup buy sesuai dengan ending kepada 4. Alright, so sabar menunggu. Kita akan buy di area sini. Okey, itu adalah untuk EU. Manakala untuk GU pula, saya melihat begini, iaitu di sini sudah berlaku double top, dalam masa yang sama di sini juga sudah terbentuk double chain. Right, so basically kalau kita lihat kepada perjalanan dia punya wave dia, so di sini saya boleh mengatakan berlaku ini adalah wave 1 lah. Wave 1, ini adalah wave 2. Dan wave 1 ni dia datang dalam bentuk leading diagonal lah. Leading diagonal lah. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, B dan C 2. Lepas tu dia pergi 3, dia pergi 4 dan dia pergi 5. Tapi dia buat dalam bentuk diagonal. So ini adalah 1, ini adalah 2. So all the way up adalah 3. So bila kita dah jumpa 1, 2, 3 dan 4. Oh sorry, 3 di sini. Mana di situ? 3. Sini adalah 4. Dan kita dapat lihat di sini adalah 5. So saya mensasarkan selepas pada buat 5 saja, dia akan buat A. Dan dia akan buat somewhere B. Dan dia akan buat somewhere C. So now, di sini kalau kita lihat dia buat A sudah settle. A sudah settle. Di sini dia buat B. B ni kena ada A, B dan C di area sini. Okey, A, B dan C. So kalau kita buat pengukuran base pada sini, kita mendapati di sini adalah zone IB dia. Dan di sini ada break CB. Kita buat satu. Okey, so zone C dia berada di sekitar sini lah. Okey, di sekitar sini. Ini adalah saya punya prediction. Dan B nak pergi ke C, okay, dia kena buat paling kurang 5 saja juga. So nampak di sini ada satu jatuhan. So di sini ada satu zone support. Alright. Ada satu zone support. Dan kita melihat punca jatuhan di sekitar sini. So that dia boleh naik dan di mana ending dia untuk pergi ke C lah. Dan ke C kita dah define dia akan buat di sekitar sini kan. Okay, so now kita kena define benda ni sebab dia buat A, dia buat B, dia nak pergi ke C. Kat mana dia punya jatuh ni. Kita pergi ke H4. Kita cari punca jatuhan. Punca jatuhan di sini ada dominant. So kita akan buat satu penarikan Fibonacci. So right now, okay, dari sini sampai atas sini. Saya saja buang atas dan bawah ni ya. Zero line dengan 100 ni saya buang. Tak terlalu banyak line dia lah. So sekarang dia berada di sekitar 261, which is a very very good lah. Dan di sini pun saya nampak ada inverted ER6 lah. So now kalau kita nak secure H4, kita kena pastikan dia break CB1 di area sini.
dan bagi dia buat satu momentum up, which is very good untuk as our confirmation, so that market is going up. Then biar market buat kerja dia dulu, dan dia akan turun as a pullback, dan let the market fly lah. Alright, so sekarang dia berada di kawasan 261, is a very good kawasan untuk melihat reaction break CB1, dan saya akan menunggu break CB1 dan sehingga dah dia ni naik ke atas lah. So saya mensasarkan di area sini sebagai A, B dan C lah sebelum dia jatuh. Alright, itu adalah GU. So sekarang kita sudah buat 3-1 di sini, menunggu jatuhan next untuk membentuk divergent, dan EU juga menunggu satu setup di area sini, which is ini adalah 4, dan last kali kita buat GBP USD, iaitu menunggu setup untuk buy di kawasan sini. So kalau kita lihat dekat H1 ada tak area CB1? Belum lagi, tak ada ya. So saya rasa dia akan bertukang dulu di area sini, which is kalau lihat kepada H1 saya sudah nampak berlaku satu divergent, which is a very good lah. Which is a very good. Okay, so kalau kita kata dia adalah A, dia ada B, dan dia nak pergi ke C, C dengan 5 saja. 1, 2, 3, 4 dan 5. This is a very good complete wave accounting untuk wave C. So kita perlu tunggu break CB1 saja untuk market ni naik. Alright, now tiga yang nak kita buat. Ini pun dalam situasi yang agak tergesa-gesa kerana malam ini saya ada webinar dan juga besok juga ada, dan lusa juga ada full. Begitu juga dengan minggu hadapan. 2 hari yang pertama adalah untuk grup, dan 3 hari seterusnya adalah untuk as a guest speaker kepada broker-broker di luar sana. Memang full. Tapi nak buat macam mana? Tenaga kita diperlukan, knowledge kita diperlukan untuk membantu trader-trader di luar sana. So saya mengambil masa sedikit untuk membuat analisa kepada anda di luar sana, so that masing-masing boleh mendapat manfaat. Okey, itu saja untuk saya. 3 pair utama, Gold, EU dengan GU. Alright, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam profit dari saya, FMCBR.